Poille Buddhore, Dharma, Sanghore sroddha chitte bondona gorongor. Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere bondona. Jiyot Punyojyoti Mahasthobir soho, Dayananda Mahasthobir, Dhammabodhi, jara bhikkhu songho agon, tara moitri ashirbad. Ar tumi bekkune geti borgo soho, giriccho soho, Buddho murti dan, songho dan, sthapisko dan, pebode uddesye tenga dan, ja hissu punyo gorillo, ei punyo dara ayu bonno suk bol lab ok, hono jormot abidya trishna dhongso gurinei nirban lab ok. Buddho nana babotturi desona de, lokik lokottore hoye, lokiko hodayo hoide Buddho, lokottore hoda hoide. Je gyano hoda hoide, sini bekkani niyai sagor, bekkani niyayo hoda hoide Buddho, onyo hoda ekkana no hoi, bek niyayo hoda. Gyan sagor Buddho olode, emon sorbogota gyan te peye, sini ole olpo guri hoyede. Te sero jara dhormoskondo, aro ole sittun bek bohu guner odhikari elo Buddho gyan, ekka guri hoyede. Ei se gyano hoda ami bibhinno somoy alochona guri, manje boiyot legon, hoi hi goron, Buddho gyano hoda, niyayo hoda. Te se dhoronor guri Buddho ritu niyom hoide, niyom sombonde ritu. Ei je horanno eje, ja bari jebo eje, se porendi jar hal, aro horan, aro ole bari je hal do eje, aro jar hal eje. Te Buddho hotte ibe ritur dara oi. Gorom hallo ele gorom bab, jar halli ele huo pore. Te jar bari jebo ele hegojap boyer pai, tarpor meg udi, ritur probhabe oide. Buddho hotte ritur karone oi. Te onyo onyo dhormo obolomboni honde Allah gorer, icche gorer, icchore gorer. Hintu Buddho hotte ritu niyom sibe. Tarpore hotte bij niyom, jogodor moddhe ei je ami je hono tide mide jen sare ba udi amna ami somoi bo ele gajpala, phul, phol dhoron di somoi bo ele, se niyom tar bij niyom. Hai hi guri jodi ami en tide ulo sak, en de horo je hono amel de hai guri lageleyo, ekoi alo batas peleyo, tidebo tide obo, midebo mide oi, horobo horo oi, hojchan hoj oi. Se gai gai daga dakke ekoi pani, ekoi madi, ekoi abhawa peleyo, tar bijor karone gai gai siyen oi. Ibe ole horo, ibe mide, ibe tide. Te paon sot maj ole ama idu gai gai se guluguli dhoron di ittadi. Ete ritur karone oi. Te Bhogoban Buddho se ritur niyom hoye, se na bij niyom hoye, bijor karone oi. Se hintu onyo gune honde Allah ba icchore gore. Hintu Buddho mote bij niyom. Kormo niyom ei jogodor moddhe dhoni gorib than, ei se hotte kormo niyom. Buddhiman, buddhihin than pithibir moddhe manuj, ei se hotte kormo niyom. Ek dagi solpo ayu, ek dagi dirgho ayu than, ei Buddho hotte sibe kormo niyom. Ek dagi rogi, ek dagi nirogi than manuj. Emon nirogi than de daru duri hei no pan. Ei se hotte kormo niyom. Ek dagi probab protipotti thai, ek dagi hotte probab protipottihin, ei hotte kormo niyom. Te ek dagi manuj dol than, ek dagi dol nei than, hotte kormo niyom. Endokkori Buddho hotte ei jogodor moddhe kormor karone ami degi, ye posu, ye manuj, ye debota, ye Brahma, ete kormo niyom. Se manuj ole sob saide olode punyo guri ekkan birat suk tai. Jibonor moddhe punyo gorana, kusol kormo gorana, se manubbo icche golle te benne belle punyo guri parede. Sil palenei, bhabona gurinei, kusol kormo gurinei, ret din punyo guri. Ei se hotte kormo niyom. Te Buddho hotte se kormo darai gode. Endokkori jogottan chitto niyom, tar pore olode dhormota niyom age. Endokke pach prokar niyomo hoda hoide Buddho. Buddho prakritik ei poribesh songrokkon sombonde yo Buddho upodes di jeye amare. Dega jai, ei bhikkhu sramon prai sokke jare jongole bhabona gottak, kutiraniyo sedokke. Ebong Buddho tar hiyongani otte Jetobon, Benubon, Jostibon, tar pore Amrobon Bihar, Jetobon Bihar, Benubon Bihar, Jostibon Bihar, Amrobon Bihar. Oi jar, sen guri Buddho sen guri de. Tar pore ama Buddho jormedeyo Lumbini Hanot, sat jormo Lumbini, Lumbini Hanonot, Hanonot, baganot. Buddho tola bocchedeyo Bodhi brikko gajor tole, Goya. Bodhi brikko gajor tole Buddho tola bocchede. Porinirban jeyedeyo Kusinarot sal brikko gajor tole, sal gajor tole. Sal baganot se gajor tole oi Buddho nirban jeyegoi. Te Buddhor ei somosto hiyongani, te jidu jormeye, Buddho tola bocche, porinirban, se bek prakritik poribesh sombonde. Ikko pithibir manuchchune se prakritik poribesh songrokkon guribatte sara bissor moddhe ujjog lodon de. Buddho sini bohu age tare gyan ani dekke. Ini manobor moddhe mane oxygen, bibhinno dhoronor bayumondolot nana ekko hoti oi pare, te Buddho sini tara degon gyanor darai. Ei sini songrokkon sini hon. Te iduyo Bonobhanteyo ta sijjogunot dega jaide hi honi hom besi gaj baj lagan. Gaj baj ekku jarot gaj baj nole, mane bono biharan degede. Tumi siyo mone hole, mane hi honi sede bono biharan hi honi degede gaj baj, phol jeni degede, bagan ani. Onyo jat prai hom dege ekku. Bonobhante sijjogun abar siyan iye gocchon de, Bonobhante iye gocche do, Bhante yo lagebar hodo sedokke. Se je prokriti sombonde se Bonobhante hodok, Bono Bihar. Jetobon ile ikko te ekko, te ekko gaj lagade ole bon oyede asole. Jetobon hiyogan. Te ekko, te ekko gaj lagade ole oye oide, birat bon oye oide. Te Bono Biharanit to sen gaj baj kisuta dega jai, onyo jagat hom oye itton. Bibhinno jagat hom oye itton. Hintu Bono Biharanit dege abar. Bono Biharanit jokkani saka kutir age, tara hamakkai songrokkon goron siyan. Gaj bajchun ebong lagano ebong siyan oi songrokkon gotton. Ini hub manobotte proyojon oi age ekku songrokkon guribatte. Te Buddho songkromon guribatte hoye, Podda Asam boi dibatte hoye, utkotik bhabe bobatte hoye, songkromon guribatte, songkromon atha solai. Ikkunu bottoman bigyani une hodonde hoja dibatte. Sahattun Buddho nije sen songkromon gojje ebong ami Bonobhantere dekke songkromon gotte. Dim mane gore Bonobhante songkromon. Besi guri paniyo hana pot benne gore de Bonobhante songkromon gotto. Hamakkai guribo Bonobhante. Ada sola, ada guribo. Adibatte ekku bigyani une bar bar hodon. Jara adibak tara hatto gom thebo. Tar pore fuspus gom thai, soriror moddhe khub dol thai adana. Buddhoyo se adibatte se songkromono hoda hoye. Ini lokik oleyo je Buddho hono bad no de. Bottoman manob somaje lagibar moton bad no de Buddho. Sob somoi sini upodes diye. Jemon anapan sriti bhabona hoda hoye Buddho. Sas grohon gorana, sas tek gorana. Nijeccho thanana ar nijeccho phelana. Ebarot corona virus one oi, doctor je nije thanana phelana siyan dilakke ebarot. Je sas jebo fusfusan thik thebatte. Othocho Buddho siyan bohu age diyesen. Anapan sriti hoide Buddho siyore. Nijeccho maddhome, nijeccho maddhome sriti sohokare bhabona gorana nijeccho loi. Se nijeccho monan sot dori ragenei atte guri thanana, atte guri phelana. Sas prosas thanne sot. Sriti sohokare nijeccho thanana, sriti sohokare phelana. Anapan sriti bhabona gurinei Buddho Buddho tola bocche. Ebare corona virus one bohu jone doctor une honde nijeccho thanana, jore phelana. Sokke ele fusfusan ele thik thai dile. Kajjo khomota ele bide sot, tumi anapan sriti Buddho bohu age hoye siyan. Siyan ikku bottoman bigyani un doctor une je sinire je oton hoye, Buddho jini hoi jiye se poddoti un atte atte hodon de. Prai doctor hoyon ebarot. Sas prosas tanibatte nona nile ji hoide sibe. Fusfusan boi jai hoide ai. Jot mane kajjo khomota briddhi pai de ai. Anapan sriti. Bonobhante sokke hoda anapan sriti bhabona oi jai amare. Da sige de Bonobhante de, ade sokka diban ekko thaniba, peleba, sen guri hoi. Sriti sohokare thanyo, sriti sohokare pello, anapan sriti bhabona ai. Endokkori Sini hoito sigon sagon lagede, porobottindi manob somajor moddhe thik o upohar oi. Emon ki jara bhabona goron, bhabona sombonde boro boro doctor-une porjonto ekkan niyom gojjonde, ikko rogire bhag gojjonde tara, pajjon rogi indi pajjon. Tara pajjonore dariyo don, ek dare moitri bhabona don, ek dare anapanasati bhabona don, ek dare bana daru don de. Te porobottindi tara siyanore gobesona guri delakke, jara daruyo heyon, moitri bhabona gocchon, ba anapanasati bhabona gocchon. Sigunore do unottun double druto mane rog gom jadi oye. Unore oye, sigune paj guno do tara 10 guno do druto unnoti oye rog. Jara bhabona yo don, bhabona moitri bhabona othoba anapanasati bhabona daruyo habeyon, bhabona gocchon. Sigun nage druto rog gom oye goi. Asole bhabona golle je bana nirban jebong ta noi. Bhabona olode bottoman suge thebar ekkan bebosta. Asole manosik bhabe santi lab gorede bhabonar maddhome. Bhabona judi golle manuchunor manosik bhabe santi lab goron. Prithibi sen ekku hub salu or. Nana dejot hub salu or se bhabona. Oi manosik santitte ai, manosik santitte ebong arokkan hoyonde siyot sinte gotte naki ta hub susinta guri paribo ebong susringkhol sinta guri paribo jara bhabona goron. Ebong jara bhabona goron tara sothik siddhantot nuon dene, dol siddhantot jei paron ebong gom jinissan oi. Ete bhabona gorana uttom. Bottoman jibon moddhe sendokke dega jai. Bhabonar darayo bohu manjor upogar oide. Sanskriti sombonde Buddhoyo hoye, tobe sini loukik dhormo hoide abar, logotto dhormo alada de. Jemon Buddho Pali bhasan, Pali bhasa byakaron Buddho songrokkon gocche, songrokkon gocche je Pali bhasan di. Hoide de yo Palindi hoide paribo, uccho gore de yo Palindi, hintu nijo bhasa loile onubad guri pariba. Na prarthona gocche de Pali bhasa siyan. Ami sutro hoide je Pali. Sigun Buddho hoide Palindi hoide paribo, hamakkai hoide paribo, hamakkai Palindi. Ena jar tar bhasa loi onubad guri pariba, hoi pariba, kintu hoide de hamakkai Palindi hoide paribo. Toile ekkan siyan sanskriti ani Buddho bhasa, byakaron. Tarpor goddo, poddo, Buddho sodde hoyede jemani. Suttong, geyo. Je bhasani goddo akare upadej de Buddho, siyen suttong hoyede. Ar jini poddo akare Buddho upadej de, siyen geyo. Sutro, geyo, gatha, byakaron ittadi Buddho hoide. Ei sigun sundor guri hoide. Bhasa sombonde je hoide Buddho. Te Banglar bhasa ebar gobesona gollakke, Bangla ne je bhasa andolon gollak, sini ne Palittun ecche hodon neko. Muloto Palittun indi. Bangla bhasanar utpotti mul ole Palittun. Pali bhasattun oi Banglar bhasa utpotti oide. Tumi sob Buddhor bhasan siyan. Bohu purbe hoide Buddho. Te siyan ekku chorcha gotton pithibit. Age naki iyen olo byakaron nai olo indi. Buddho byakaron hone sristi oide. Bohu prachin kale Buddho byakaron hoide, porum guriba, en guri piniba, sen dokke ekko chapter agede bor amatte guri. Porimondol borgo agede ekko. Sigi adar man mide. Hendokkuri tumi pojakkani guriba piniba Buddho bhikkhu sramonore hoyede. Gerua boson sombonde hoyede Buddho. Ei sini bottomane hodonde, sanskriti hodonde ade. Asole Buddho sini hono bad node, de sini hoye. Sanskriti sombonde hoye, khaddo sombonde hoye, bhat khade solat. Trikotik porisuddho judi tha maj mangso hei paribatte, bhat khade bada ora tumi dede. Huro podattuno sigon, moyuro podattuno dangor, sedokke bada ora sigon dora poribo de. Tar pore bhat khade solat, jate bhattuno je julitto bana ude pai de, iye degi de butto. Ei ugure. Ei ugure no ude pai. Bhat khade solat. Te bhat khade solat hoide nirobe hebatte de. Te ekbar ikko bhante ama bhante ni bhat khade hoda hoi. Motto te dokke hoda hoi. Hoide, ini hoide bhat khade da mone hoide. Onyo somoy mone no hoide hoide. Ei je honge hoide. Te hotte sini ile bhat khade da mone hoide. Onyo somoy de mone no hoide hoide. Ko bhante hoda, te dokke hoda hoi. Ini bhat khade da mone hoide hoide. Onyo somoy mone no hoide hoide. Ei senokke hodokkani haddo hade yo Buddho, sikka dede. Te jil nigilele no hana, tar pore sak sak guri no hana, suru suru bor guri no hana, se Buddho bekkani sikka dede. Sak sak guri no hana, suru suru bor guri no hana. Se sini Buddho se hendokke guri haddo hebak, sini sigede, se ekko chapter degede jeye sibe. E sini haddo loi ekko, sini hotte sanskriti hodon ekko Buddho. Buddho hotte sikhiya dhamma, sikkoniyo bisoy, othoba sinore hotte sikkoniyo ba sobbota, bhodrota hon ekko sini Buddho. Sini siye di jeyede Buddho. Emon ki bekkani hoi di jeyede. Kuti nati bekkani hone hoi, se gyanan tare hoide gyan sagor, niyai sagor. Prithibi manuchchun ekku sini oi asole onukoron, onusilon gottonde. Te amar jemon dhormogan age, bajna age do amar. Mana nei se dhormogan, bajna sini. Buddho somoy je Buddhore se joydoni doni se baje baje nejeyonde. Dul bachan, je bachan Buddhore nejeyonde. Joydoni doni se boiyot lega agede. Joydoni doni nejan, dul bachan, nanakkan bachan. Se boiyot lega agede. Se baddo jontro sini baje baje nejeyonde Buddhore. Se jemon idu kothin jiborat no bachan ne. Buddho hi, dhormo hi, songho hi, hoi hoi je bibhinno baddo jontro baje baje sini jen uchchas dhoni sibe do. Manjor montro, manujor moddhe ekkan uchchas dhoni, sigun udan gathat hoide Buddho. Se tara obosso orohot one oi, margo phol one oi, se udan gathan hoyon abar. Sigun manjor suk lab gurinei guri hi suge elak, siyan prokash guri se udan gathat moddhe. Uchchas dhoni. Mane agedi duk pedo, ekku sugot porinei hi suk poye siyan honde. Uchchas dhoni sini, mane je maddhome ai. Endokkori bibidho bisoye Buddhor sikkani age, jara se sikkani sikkito obak, tara mongolmoy obode ai. Grihi moddhe Bonobhante hoide de, paccho sil paleba. Je poribaror moddhe hojje hojje nei, mone goriba de hoide, se poribar hocche hoide sil rokka oye hotte, sil paladon de se hotte. Ar je poribaror moddhe ek hoja hojje, mone goriba de hoide se poribarot sil dibe tinno nei hotte. Dibe tinno bongo otte se hoide sil. Pacchottun dibe tinno nosto oi jai, tara bongo oi jai goi, e hojje obode hoide. Je poribaror moddhe. Ar je poribaror moddhe hoide pacchottun pajobo palan, serbo palan, se poribaror moddhe hoide santi biraj goribo, dole thebak hoide Bonobhante. Hoide se poribar bole bujibade hoide, tar achoron doi. Bonobhante de achoron do bujibade, tara asole suge agon na nei. Tara achoron hoda batta loi bujibade, tara poribar bo age suge age na duge age, hoide bujibade tumi, tara achoron do hoide. Judi hoide gom achoron oi, dol ji ole, hoide sil palaile hoide, ei, tumi suge theba hotte ai. Se ekkan hoide, Bonobhante aro bobissobbani guri dede, hotte tare naki song don doi Bonobhantere, nana hissu dan don doi. Bhikkhu song bono biharot song tong don doi hoide, tare yo hono somossya no dole roi hoye Bonobhante, ebong hiyong tulibatte nanakkan tenga don doi ba it cement nanakkan don, ekka punyo hoide, se punyo probhabe hoide de je ek hoja building udibo hoide de, Bonobhante de, Ramayan te sohor, nam kora sohor obo hoide je. Ekka punyo oye hoide bana, nam kora sohor obo hoide. Sini hoide hodok. 1986, 87, 88 te hoide sini. Goda building udibo hoide Ramayan hoide. Hissu building udibo hoide Bonobhante. Goda. Ebong nam kora sohor obo hoide. Jatogot moneyo je poribaror moddhe dole sil palebak, rokkito obo, tarar hamiye sompotti sat purush porjonto suge hadebak. Nije bhog guri jai, puo amol, puo amol sej oi, nadin, pudin amol suge sat purush porjonto thik thebak. Jodi se poribarbo jodi niti than, adorsho thai, ar jodi niti adorsho no thele nijor songe songe se sompotti atsara oi jabogoi. Are obode ekjonor jabogoi. Jodi ide niti hara ole se sompotti puo amol noi, nijo amolot sej oi jabogoi. Eno dega jai de, bohut jat senokke de. Hintu Ramayan do dega jai, bohu manjor senokke sompotti atsara oi jalloi. Te sini nitiban ole, se adorshoban thele, senokkori se sompottini sat purush porjonto punyo ne oi surokkito thai de. Nije bhog guribo, puo amol, nadin, pudin, sudin, udin, hi hi honde, sini bekkune ole suge bhog guribakke. Enokkori tumiyo Buddho sikkani, Bonobhante sikkani, adorsoni lab gurinei suk oi thebatte se babottani guribade ai. Ar jara Bonobhantere lak peyon, asole Bonobhantere sinnon, Bonobhantere proti jara hoi pajjon, tara onek gyan udoy onei oi, Buddhor proti, Bonobhanter proti bicche gurinei onek punyo hamadon. Ar ek dagi manuj agonde, Bonobhantere noyo degon, noyo sunon, bana poriye hodalo pajon. Ek hajar Facebook-ot jempai degonde. Sigune rede jeinei pap gotton sigune. Sigune aro Bonobhantere noyo degon do. Ui manje sunyo hodaloi. Ugure ugure sin noyo jan ni, noyo degon asole ekko. Jara jeyon jadon, sigune hissu noyo hodon. Bhanter proti sroddha, gorob binne bindi. Ar ek dagi jibonot noyo degon sigun. O Facebook-ot jempai lekkon, hakke iyan lekkon, hakke ugun lekkon de, tara ret din pap oi jalloi siyan. Te punyo do no olo, no olo tarar, aro pap sristi gotton begune. Ei sini no goron ai. Bohu jon dega jai Facebook-ot Bonobhantere nana dhoronor iye goron, legon, umuk goron, suk goron de, siyan ja kormo tar obode ai de. Te ami sin no golle amar se sin pappani no obo. Ami jodi dole dale gyan doi, sotto loi thedi oi, toile amar punyor odik obode ai de. E dhoronor punyor darayo manuj ihokal porokal sugi on. Ta Bonobhante gyan sotto hoda hoi jeye ebong buddhiman, gyan, buddhi kosollo solle prottek manuj sopol on oyede. Gyan doi tha puribo, buddhi loi tha puribo, kosollo thele prottek manuj sofolota lab guribakke ai. Tomare bekkuno jate mongol ok, endokke mongol ashirbad gurinei guri mo hodan jottum guri dilo. Sadhu, sadhu.